Matianlah foto ko. Ni itu ko, le live enggak? Tapi ndak bisa deh. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kini ko kito ka baraja pasambahan tantang mandatangkan siriah sacaro pisak ampek. Mak, barundiang kito saketek. Tapi sungguah pun Amak nan tasabuik namo, taimbau gala sarapek. Ateh sagalo niniak mamak, imam jo katik, pusako sumando. Umumnyo sagalo yang hadir di dalam rumah nangko. Baa kini dek hari lah barembang patang, bana pangka karajo nan bajunjuang. Nak mansuik-suik kami nan bak samuik, badayuang-dayuang bak salindik, batungkek-tungkek nan bak alas parkarajo nak bansua. Di ati alun takana, di pikiran alun taraso, nak manampuah jalan nan luruih, nak manyabuik kato nan bana. Aso buliah kado balun, tapi lah sampai dulu, Mak. Sampai, Mak. Tempo di awal tadi, ambo kan iyo datang barundiang dakek. Tapi sungguah pun Amak tasabuik namo, taimbau gala sarapek, sagalo kato ka baliau sabalum rundiang ka bagian. Sabalum ka namo ka baliau sabalum mintak ka baliau. Dek Amak nan duduak, kan itu bana, Mak. Indak dek ambo tantang itu, Mak. Itulah manuruik pasan biaso, Mak, lamak kato dipaiyokan, lamak makan dek basamo. Dengan insya Allah, Mak. Aku mah tes-tesnyo ko entah bisa entah indak.